Ehitusinsenerid teevad suuri ja päris asju. Kui sa parasjagu just metsas pole, siis tõenäoliselt näed vähemalt ühte ehitist, mille on teinud ehitusinsener. Inseneride tehtud otsused mõjutavad kõigi tulevikku. Kasutatud loodusvarade kogused, hoonetele kuluv energiakogus, ehituseks kuluv aeg, millal tuleb alustada remonti ning kui kulukas nii raha kui keskkonna mõttes on nii ehitamine kui lõpuks hoone lammutamine. Sõltuvad, kui oskuslik on neid tegevusi planeeriv ja elluviiv ehitusinsener. Inseneritöö võib olla lihtne või keeruline, nagu keegi ise valib. Mõned piirduvad mahtude järgi hinnapakkumiste koostamisega või joonistavad suvilaid. Teised lahendavad pilvelõhkujaid või nende sõlmi. Kolmandad püüavad teid ehitusplatsil parimal viisil läbi viia või teevad järelevalvet. Ehitusprojekti õnnestumiseks on kõigi panus oluline. Kui inseneritöö on midagi sinu maitsele, siis just TalTechis on parim koht teha esimesed sammud, et saada tiptasemel ehitusinseneriks. Siin on üheskoos nii kaasaegsed laborid kui pikk ajalugu. TalTechis on oma erialal praktiseerivad õppejõud, kes on enda suunast huvitatud ja oskavad oma teadmisi hästi edasi anda. Siin õpetakse parimaid lahendusi digitaalsete vahendite kasutamiseks, et saavutada hea tulemus kokkuhoidlikult. Ja loomulikult just TalTechis on ehitusvaldkonna järgmised tipptegijad. Saad häid tutvuseid, uusi sõpru ja koos võite teha suuri asju. Tule TalTechi, sest sina oled ehitusvaldkonna tulevik.